Wak, ayera durante e reunion mes ku tabatin ku e voorzitternan di presidentenan di Eerste Kamer, Tweede Kamer, wak, no ta por nada. Pero nos ta e úniko ku a prese e puntonan aki dilanti di Rijkswet, di e preokupashon ku nos tin i riba e derecho ku nos ta konsiderá ku nos tin, ku nos a lucha p'e, ku nos parlamento tin derecho riba dje. Kòrda bon, tur hende tabatin nan opinion anteriormente. Úniko hende ku a vosferá i trese punto di Rijkswet dilanti ayera ku e Eerste Kamer, Tweede Kamer tabata mi persona. I mi ta asina kontento ku nos a haya no solamente e kompromiso di Eerste Kamer ku Tweede Kamer ku nan ta bisa ku nan ta bai respetá i nan lo sostené nos tambe den e rèspèt ku mester tin pa nos demokrasia i den e kaso aki asta pa nos derecho konstitushonal dentro di Reino ku ta loke nos ta boga p'e. Pero mas leu ainda nos mester a skocha di representantenan di Hulanda ku tabata den delegashon ayera. Kaminda ta mustra riba e echo ku nan a skucha e grito entre otro di partido PPA i kaminda ku e normanan ku anteriormente kier a wòrdu hinká den leinan hulandes òf den leinan di Reino, p'esei e Rijkswet ku nos a bisa ku nos ta kontra di dje, aparentemente esaki ta pafó di mesa. Ke men ku nos ta logra a base di e gritonan aki. Bon skucha mep papia riba dje, bon skucha avp papia riba dje, bon tene Futuro papia riba dje, yu hende. Nos a pone esaki duro padilanti pasobra Raad van Advies mes, of Raad van Staten tambe, den e karta ku nos a manda i den e opinion ku nos a pone padilanti, tabata bisa ku ta antikonstitushonal loke Hulanda ta bezig kuné, kaminda bo no ta respetá e demokrasia di pais Aruba, bo no ta respetá e posishon hurídiko dentro di Reino ku pais Aruba tin i ku nos a gan'é a base di nos Staats Aparte. Ayera elogio so tabata tin pa kon Aruba ekonómikamente a bai dilanti. Nan tabatin elogio ku nos ta e úniko isla den Karibe i den Reino, inkluyendo Hulanda, ku ta den défisit, Aruba tin un surplus. Nan tabatin elogio pa esaki. Nan tabata riba un pregunta ku mi hasi, nan ta sumamente kontentu di a bin Aruba, pasobra atrobe e pensamentu ku bo tin na Den Haag ora nan a yega Aruba, nan di tende nos no, di bèrdat nos no a verwagt, no solamente e bunita di Aruba, pero nan no a verwagt ora nan a reuní ku gobièrnu, ku nan a reuní ku parlamento, ku nan a reuní ku gobernador, ku Aruba ta asina organisá. Aruba ta asina serio den su asuntonan. Y esaki ta loke nos tabata bisa y esaki ta loke nos ta vocifera continuamente y mi ta contento cu ayera cierto momento, imagina bo, Hulandesnan, ambtenaarnan tin cu bin bisa miembronan di parlamento cos cu ni nos gobierno akinan na Aruba ta bisa nos. Y mi por bisa cu mi curason ta hopi mas trankil awe. Naturalmente nos tin cu wak kico ta loke ta bay worde presenta, cu loke nos a boga p'e, p'e normanan no ta den leynan di Rijkswet Hulandes, sino cu e normanan ta den nos leynan local na Aruba. Naturalmente loke nan lo boga p'e ta cu no unilateralmente nos por cambia e normanan aki na Aruba, anto cu den e Rijkswet ta bisa e ora cu mester tin un acuerdo mutuo. Nos por biba cu esey, esey no ta problema, semper y cuando Ku e kondishonnan ta hopi kla si ki ora boso dos por kambia normanan. Pasobra no por ta asina nampoko ku nos ta bai super bon den e próksimo dies, binti añanan, pero Hulanda simplemente pasobra no ke bai di akuerdo no lo ke pa nos adaptá e normanan. Si e normanan ta hopi streng awor pasobra e situashon finansiero ta mas difísil awe, pero mañan e situashon finansiero ta hopi mas mihó i nos ta sinti ku nos ke invertí den nos komunidat, den nos hendenan sosialmente pa pa salud di nos hendenan, mester por tin espasio si. Ku no ta Hulanda ku tin e mayoria den Rijksministraat ta bai disidí ki ora nos por kambia normanan si òf no. Mester tin duidelijk afsprakennan i nos ta positivo. Mi a trese esaki dilanti tambe na e Eerste Kamer, Tweede Kamer, ku esei ta loke nos ta keda boga p'e, ku den e Rijkswet nos ta fair ku otro, nos ta papia di rèspèt, nan tambe ta kere den e rèspèt ei, kaminda ku bo ta mara kondishonnan den e Rijkswet ku en bèrdat ta husto pa ke posishon ku Aruba lo kier tuma den futuro, si sierto momento bo ta sinti ku nos ta kumpliendo asina bon, ke men bo mester eik momenten ku bo ta reevaluá i mira si bo ta adaptá e normanan aki ku ta den e leinan lokal di Aruba, ku ta loke nos a boga p'e. Úniko frakshon den Parlamento ku a boga pa esaki. Niun otro frakshon no a papia riba hink'é den nos propio leinan lokal i nunka el a wòrdu diskutí anteriormente. Nos for di den kampaña kaba bis'é i den Parlamento nos a ripitiele ku nos ta sinti i kere ku si bo ta respetá nos posishon hurídiko dentro di Reino, aki na Aruba, mediante nos posishon hurídiko den Parlamento di Aruba na un forma demokrátiko, nos mester regla e normanan aki den nos leinan lokal.